Bo sa awo bo ta hasi un pregunta bera ta bay tin Aruba Dag mi tambe a tuma nota di esaki. Mi tin ku bisa bo sinceramente ku anos ta wòrdu informá komo parlamento ora ministernan ta biaha. Mi no a revisa e e ku nos nos ta yama nan nos ta hay un lista di informashon. Mi no a sa kuantu minister lo ta biahando spesífikamente pa Aruba Dag. Parse mi algo hopi remarkabel si bo ta bisa ku nan biahe spesífikamente tópiko ta bai asistí na Arubadag. Pero lo mi tin ku find out, mi no mi no sa kuantu minister ta bai. No. Ami ta ripará ku ministernan ta biaha, hopi biaha e tópikonan, hopi biaha no, tur biaha e tópikonan ta debidamente konosí. Dus pakiko nan ta biaha ku un meta spesífiko. Mayoria di ministernan ta tene un rueda di prensa tambe òf na e lugá unda nan ta bai. Of ora nan bin bek Aruba, dunando extensamente e motibo di biahe, pa cu ki meta nan a bay y si nan a logra esaki specificamente. Y ami mes ta kere cu hopi biahe ta trece cuestionamento den biahamento, tambe di nos como parlamentario, pero e ta forma parti di nos trabou. E ta forma parti di. Di e parti di ehekushon i ta nesesario hopi biaha pa bo biaha pa tene e reunionnan kara a kara, pa bishitá instansianan, pa buska relashonnan, tin ora no solamente den Reino pero ku otro paisnan pa nos por ehekutá proyekto, bin ku proyektonan nobo etsetera etsetera. Pero riba nivel di maneho i komersio tambe hopi biaha biahenan ta keda realisá ku ta sumamente nesesario i fruktífero pa nos pais. Dus biahe ami kere hopi bia ta nesesario i ta keda na kada minister si pa responsabilisá esaki. Anos ta kordiná, kordiná no, anos ta aprobá un suma pa kada minister ku nan lo por usa relashoná ku esaki i vanzelf e tin ku ta relashoná ku e metanan tin spesífikamente menshoná den e presupuesto ku nos a aprobá i e liña di maneho a aprobá. I ami ta kere ku biahe ta esenshal, mi ta kere e promé ta nesesario. Niun gobièrnu anterior no a bisa mi no ta biaha pasobra ta un gañamentu pa bisa ku lo bo por ehekutá bo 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 trabou sin e biahenan di trabou ku ta hopi biaha hopi importante pa por kristalisá sierto metanan.